Abongka sini bukuk Elizabeth Jomatia. Bini mukhang naising nadi belai mana Hindi beketam hini masum. Mana bini mukhang naisigoi je amahai ma tongya bo khoroksa college pori tongnai bo sak no kotok soroi bo thuya noi nai. Angkun dino wansuk maya nor ta wansuk. Abang semia nor comment kai soi mano. Gena di bo abo target jasa ka target ra chebuni. Ge buskango chongkok salai no nor kurungoi tongne paithak jo. Elizabeth Jomatia chini bukuk bo bini rent tongmani jagao kotok soroi thuyu noi news kubang manuka kubang ma channel naika keboni thani kichasuk mane sondeho dotong mane kebo nor wada wansuk je omo kotok soroi bo bai thang thimani nai obo jesuk মানে রমদি 13 14 12 বছরনি চারে ফানো সাউরে নাই ও 8 9 বছরনি চারে ফানো সাউরে নাই আমো কতক সরয় ববাই থাং থিমানি আনে ববাই থাং থিমানি আনে বেলাই ওয়ান আমা সিংজা নাইদি যে ফেন আবো ব হাই দুইজন আফান সে মাহানগলা খাইমা দং আসুকুজুক বিন সাগাতে খরকসা কাফান সে মাহানগলা কম যে ফেন খাসি মানি কাইসা হো কাই সানামজাক আরো থাঙ্গো দুরি সরা ওই দুরি সরা কাঙ্কে তো সেখান কুচুক খাসি ফার্স্ট কতক সরাই জাম খাইনা নাংনাই হাইকে সিব হাইকে থুইনানি ইয়াসকু সুঙ্গই কোন দিন কতক সরাই থুই দামান কোন দিন থুইমিয়া না বদ কতক দুরিও খাওয়াই তে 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 সাইতো খাই দুরি বয়া বাই সতনয় বসাক সাক মথিনা নে আবাইতে আবাই কোন দিন পসিবল ওংসি মায়া ব পসিবল ওংসি মায়া গে তে গাইসা যে ব যে তুকুই ফাইমানি যদি ফাসি সানায় বরক হুঁকে ব সিউরছি ব বিনি উরি কেংনা নাঙ্গো bini sago recorrection kamo ge waro khaboroni phaika sagari abo kono dino bo sak kotok soroi thuimani ongsi maiya haise uri busu taitke kanjak babo busu taitke kanjak amo tau gamsa tuijak han kichi lori khaisi kogoi thango kengoi thango gamsa ইনকা আবো বাহাইকে বো ফাসি চাই থিমানে উংমানাই বা আবো কোনো দুনিয়ানি কোনো বরক ন অফটো ফুনুক ফানো বরক কোন দিন পয়তো চাই মাংলা অবো যে বো বাই থাং কতক সর থিমানি হই কোনো দিন পয়তো চাই মিয়া হইছে তিনি আং সানামো সুঙো অজরাবো চিনি তিপ্রাসা সিকলা রং ন আং বাই থাংবো সিকলা জুং সিকলা রক ন belai ke target sabong ke bui sabong sana thanglia sini sikla buri rokno sini sikla chala rokno jung sini triprao chungbai thang jodi tongnani sini kuno safety kore hechi safety kuroi jung sini jaga sini desh sini nok hene jung sadin babe jung guri tongmalia hechi jung je jaga thangnamo jung thangmalia tam nenge juno khajak jono chana ne baga khuajak tini o nok malik khe tam ne baga nogo korengna ni nang tini o nok malik boro thang tini o nok malik wanjuida na tamo tini abo soi kobi jodi chana ne thanga ke abo nok malik no thike inquiry na khanke thikkai bono rom khanke obo srai hoy mano obo nok malik ni kicha bini nangjak tosi tongnai je sakabo nangjak ang bo hinu saya nangjak tongnai nor ta wan so babso abo ki bo kotok suru thigana abo kon denong maya tebo thuinai chini tipra jor tebo thuinai taklai durga puja phai dongo
Durga puja phai tongo jodi sakni musung tui tongnani musung khai ang sana musung chini tiprasa rokno khibidi wansugoi tongkha khibidi ang sawonorno tebo thuinai chung news ni bisingo tebo nugoi mannai aro tiprajuk sagori kore khitarjak aro tiprasa sikla mokhang sinimai akhai klaijak u aro tiprasa tuyo kasajak body chung kubang ma news nungnai haisi ang abono bar sawo chung je gotona ungya sakano chung safety khema tongnai haisi chung bindasta guri nai pia chuno target tongo abo ganang gorib no target khaimani ya only tiprasa hino target khayoi borok target tongnai please ang sanan musungo puja tuja gulimar jini kathang tongna musunga chung hahaino guri ya phano rumbo tongmani phano se chung yogya chentipra saro rumbo tongmani nge nunguri kheba borong tepsi sujuk rumbo tongoi tongjamani amase yogya musu target tonadi je musung tui khaikana paithago haike khasiri kha botharai abono karoi te kok sanane musa kore haiji ange ane musa koroi je asuk college pori tongnai bin friend saka je bono kono dina mahai wansuk simaya bo kotok sori thuyano bo ung simaya tui tini o bukhu saka na bole ang kono dino wansuk maya abo bo bai thang kotok sori thuyano tar mane aro dal mein kuch kala hai tini phiaba o case busu jora tui thangno saimia sabo butharia busu jora tui cheroi nai tujangno saimia na chini tiprasa chini bugung bara hinoi da abono siringkai parikhimno saimia phiaba abo kono dino bobai thang thuimania abo kono dino bobai thang thuimania abo buthar jakmani abo to chungnuk nai abono tui police busu jora tui samung tang chung news ni bisingo chung youtube ni bisingo no nugoi manai haji police tini o asami sabo murder sabo butharnai sabo na borok bobai thangda thui abor chung news ni bisingo haino hai tisa nugoi manai ang poito khai kento ang haino hai paithago ang bisi kok saklak ang bon sawo taklai durga puja gurnani bagoi ri painani bagoi jodi budget noro wansugoi tong hangke abono samungo thepade haji noro nugoi mankhana tripura ote gaisa amra bangali noi o bororong ni bisingo police station ni bisingo haboi nono suprak tongbo nono mungsa khai tongbo nungkusta khaimia ongphan mano kono guarantee kore heji je bel kanoi tupi hongoi dress kanoi tonglaikha obo o police ni bisingo thang haboi tongoi phano sin phaijingle support tongba tiprasan phaijing support to joto borong ni no chungbo police chungbo tiasar hine nono suprak goi jetemte khai tongoi manbo tongoi tongphano kebo daw donglak o police no abo tiasar no hintong laina haisi কত সময় ও তিপ্রাসার লামাও যে সময় চবান বাগো অখরপুরো রোমান ইনস্ক্রিপশনপুরো অমহাই ও জরা রগো বসে অমর অখর না হে হিনওয়ান সুগাংখাই ও আমরা বাঙালিনি ওব বরনি সেনা বাহিনীফু অমর সে অখর না ড্রেস চুম ফাইগে সাবসি দङ সাবো লাগাও ঠিকে তাঙ্গোটা গাবনো আং কইনাই বারবার কইনাই যদি cerai busa ungdi nini nogo cerai busa nge to bono alada nungkok sawe bono bujogoi puja naya phano ri pairi khatai ko bota cerai ble inu bono kuti ro wephano nung bandi ro hemano pia okra rok buji jak bor rok durga puja gurinan hine nogo rang sanai tong khangke ma baba ni thani ri painani hine jodi jiddi khai tong khangke wansuk di o jora nin baga belai hamyang na hesi belai hamyang nai o durga puja phano nin baga last salongoi mano hesi abona karate nin baga sal kurei abona paithak nin din abai phano oi mano please bai thangno safety tongnani chesta khadi
ini bar bar kubangma borok sao o Durga Puja sin baga belai khatarnak hunai aisi ang mutai no hamya hiya hiaba juno target khaina alada borok tongo haisi alada je town no bara tongoi tongnai rok joto nogo thambai de haisi joto nogo thambai de pujani season ungdi pujani season yangdi jodi nogo tongoi no poriman khaingai nogo tongo pori di jo haina ang saya je norok bara ta tongdi ang hai saya bara tongdi hai pano boro tongdi himbo saiman sinane baikam tongdi hinsa sinane hino safety si kori khe bara nogo tongma buthar jago hingke baike tongsine heno boro thangoi tonglai sina jala chong boro thangoi tonglai sinane jaga kori khe haisi ang omhai jaga tongdi hin sanasi bukhu sa phaili haisi hingke chung onogo asuk lai khe no chung ungkhatai ko kono siya rungya school kaham koroi college kaham koroi joto kaham ke boro ne bulungono maphai gabana bayab song nijini langmana sep tone di taklai je puja abo nogo jalata redi rang rong ni bagoi ri rong ni bagoi dress rong ni bagoi burinani bagoi hamjangma chalabai kogri tongkha cancel khadi hamjangma buribai kogri tongkha cancel khadi Durga Puja sin bagoi important ya langma se sobse important hambai bab song malai nai bai next video teu Elizabeth Jomatia bono tu norone wan sumung comment bising tin share khadi ang o comment no tuyoi next video phai tong norok hambai